Asiɣret aɣelnaw aqbayli, l'hymne national kabyle, nxemmem-as yakan i wanay. Deg useggas 1908, 2008, semmeḥ-iyi, xedmeɣ-d yiwen usarag di Montréal, anda i d-fkiɣ d acu i d allalen i s-yettban yiwen weɣlan, yiwet la nation, tbedd ɣef yiman-is. D wid yesɛan, llan izamulen, llan izumal i d-yettakken udem, xas ma d agella aɣref ur yesɛi ara akk tilelli-s, d win yekkaten i wakken ad ten-yesɛu. Ssin d afella nxeddem-d asiɣret-agi nekkat aqbayli, asmi nesbedd anabad aqbayli uɛḍil, yekka-d unejmuɛ yakan deg imir, tusa-yaɣ-d tikti i wakken ad nexdem anay i teqbaylit. Llan wid ara d-yinin nesɛa yakan anay, anay imaziɣen, am akken i d-yella wawal-agi nekkat, drapeau neɣ anay imaziɣen, imaziɣen akken ma llan. U nwala diɣ iɣerfan imaziɣen, yal yiwen yesɛa anay-ines weḥd-s. Drapeau amaziɣ d win i ɣ-icerken nekni d waytmaten imaziɣen, lameɛna ɣas d atmaten i llan, d iɣerfan yemxallafen, d atmaten, lameɛna kul yiwen s uxxam-is. Ihi, yekka-d wayagi nekkat, nekni ur nekker ara ayen i ɣ-d-ǧǧan imezwura, beɛda Bessaɛud Muḥend Aɛrab, i d-ixedmen drapeau n Imaziɣen, anay n Imaziɣen. Ssin d afella, anay-agi nekkat uɣen-t akk Imaziɣen akken ma llan. Nwala-t refden-t di Libya, nwala-t refden-t di Lmerruk, nwala-t refden-t di Tunes, am akken t-refden di yal tamnaḍt anda llan Imaziɣen, ula di tmura tiberraniyin. Ihi, iban-d d akken aɣref yekkaten ad d-ifruri deg umaḍal, i wakken ad yettwassen di ddunit, ilaq-as ad yesɛu anay n yiman-is. Ɣef aya, anay imaziɣen ad yeqqim am akken d drapeau n l'Europe ɣer les Européens. Icrek akk timura n l'Europe. D acu, yal tamurt n l'Europe, yal aɣref n l'Europe, yal aɣlan n l'Europe, d win yesɛan anay-ines weḥd-s. Ihi, ula d nekni, ad necbu leǧnas, ad nesɛu sin wanayen, anay n Imaziɣen i ɣ-icerken d wiyaḍ, anay yellan weḥd-neɣ, nekni s Iqbayliyen. Ẓer belli deg umaḍal, deg umdan imi qqaren agraɣlan, yeɛni sur le plan international, aɣref ur yesɛin ara anay, ur yesɛi ara isem. Ma nekni s uɣref aqbayli nekkat ad nesɛu isem, d lwajeb fell-aneɣ i wakken yettunefk-aneɣ bessif i wakken ad nesɛu anay ara yettṛefrifen deg igenni, ara yetthuzzu waḍu, i wakken win t-iwalan ad d-yemmekti tamurt taqbaylit, ad d-yemmekti aɣref aqbayli. Widak i mi ɣezzif yiles qqaren daɣen yebɣa ad iferreq gar tarwa imaziɣen, d acu i tzemreḍ ad sen-tiniḍ ass-agi? Ur dduklen ara. Tarwa umaziɣ ur teddukel ara i wakken ad ten-ibḍu bnadem. Nekkini d win yekkaten ad ten-isseqreb u ad ten-isdukkel. Mačči d s wenkaṛ n laṣel n yal yiwen i s ara nesbedd tadukli n Imaziɣen. Mačči d alamma yemmut Uqbayli, yemmut Ucawi, yemmut Utergi, yemmut Ucenwi, d wamek ara yili Umaziɣ. Ala. Yal Amaziɣ s laṣel-is, yettunefk-as ad yedder d aɣlan d waɣref ideg yella. Am akka, lemtel, di tutlayt ur ddukilen ara. Nekkini s timmad-iw lliɣ d aselway n tiddukla n tferka, l'union des, n iɣerfan n tferka n ufella, l'union des peuples nord-africains. Mi ara nejmeɛ, nekki d aselway-nsen, mi ara nejmeɛ, heddren s taɛrabt. Nekkini tikwal heddreɣ s trumit. Ayɣer? Axaṭer ulac n tmaziɣt i ɣ-isduklen. Yal yiwen d tamaziɣt-is, yal yiwen d tutlayt-is. Wayagi ur aɣ-issagad ara. Axaṭer aṭas n iɣerfan di ddunit i yellan akka d atmaten di laṣel, d acu mxallafen di tutlayt, ulamma iẓuran kifkif ula di tutlayt-nni. Ad teṭṭfeḍ les Turkmènes, par exemple, amedya, Iṭerkiyen, deg mi ara teṭṭfeḍ di tmurt n Ṭṭerk, alamma d Ccinwa, alamma d tamurt n Ccin, les Ouïghours, ttemsefhamen. Yella d yiwen waẓar n tutlayt i sɛan akkit. D acu, yal yiwen yesɛa, yebna axxam i yiman-is, yebna tutlayt-is weḥd-s. Mi ara neṭṭef les Latins, nessen akkit taṛumit, taṭelyanit, taspenyulit, yerna ssnen yemma-tsen. Le latin, ar tura yedder, baba-tsen ssnen-t. D acu, ur d-nnin ara ad nɣen taṛumit, ad nɣen tafransist, neɣ taṭelyanit, neɣ taspenyulit, i wakken ad uɣalen ɣer latin, xaṭer d tin i d tutlayt tayemmat-nsen. U yerna ten, yal yiwen d aɣlan weḥd-s. Mi ara teṭṭfeḍ iɣerfan ijermanin, les peuples germaniques, mi ara teṭṭfeḍ gar la Hollande yakk d Lalman, yakk d le Danemark, la Suède, wigi mi ara ttmeslayen, ttemsefhamen aṭas. Gar Uhulandi yakk d Ulalmani, zemreɣ ad ak-d-iniɣ, ttemsefhamen 60%, timecka ara heddren waygar-asen. Nekkini, mi ara heddreɣ d utergi, nettemsefham 5%. Mačči d aṭas i nettemsefham. Iwakken ad twaliḍ belli yal yiwen, ɣas akkenni tecrek tutlayt gar-asen, Ijermanen-agi nekkat, lameɛna yal yiwen s tutlayt-is, yal yiwen s tmurt-is. Am akken diɣen akit llan les Slaves. Ula d les Slaves kif kif-iten. Deg mi ara teṭṭfeḍ di la Serbie, les Serbes, les Croates, la Bulgarie, la Pologne, la Tchéquie, la Slovaquie, la Biélorussie et tout, et les Russes, wigi merra ttutlayen tislavin. Ula d wigi nekkat, ur d-nnin ara belli ad nuɣal ar yiwet n tutlayt kan ad tt-nesdukkel akkit, imi deg yiwen n laṣel i d-nekker akkit. Donc, laṣel nquder-it, Imaziɣen d aytmaten-nneɣ, nekkni nekkat ad neddukel yid-sen, lameɛna asgar ad nesɛu, yal yiwen yesɛa axxam-is. Imir nezmer ad nesdukkel kra n lḥaǧa. Ssaɛa-agi nesdukkel ḥala imeṭṭawen, ḥala isuɣan, ḥala lmeḥna, tawaɣit. Ɣef wayagi nekk ssawaleɣ-d i yiɣerfan imaziɣen akken ma llan, i wakken yal yiwen ad yekker s yiman-is, ad yebnu awanek-ines, yeɛni un État, ad yesbedd anabaḍ, am akka i tesbedd tmurt n Leqbayel, sin d afella, mi ara sɛun tamurt gar ifassen-nsen, imiren nezmer ad nesdukkel ayen nesɛa, i wakken ad nebnu kra ayen yellan yugar ayen nesɛa. Ma d ass-agi nekkat ur nesɛi wara. Nekkat ad d-nawi Tamazɣa, nekkni ur nezmir ara i teqbaylit. D aɛarus ur yezmiren i yiman-is, yerna-d ajeɣlal i yiri-s. Donc, ɣef wayagi nekkat, Leqbayel, Iqbayliyen akken ma llan ass-agi, aɣref aqbayli yefhem belli d aɣref i yella, d aɣlan yuklalen leqder, tis snat, ilaq-as ad irfed iman-is s yiman-is, ulamma d asgar ay yezmer i yiman-is, yerra-d tamurt taqbaylit gar ifassen-is, d wamek i yezmer ad iɛiwen Imaziɣen nniḍen, iɣerfan nniḍen. Ass-agi ur yezmir ara. D'accord. Donc c'est clair, Ferḥat Mhenni mačči d karuh neɣ d afraq i yebɣa ad ifreq gar Imaziɣen. Imaziɣen akked atmaten-iw ḥemmlen-iyi, ḥemmleɣ-ten, ttcawaren-iyi, ttcawareɣ-ten. Voilà, xaṭer nesla-d akka, llan widak ahat i yettxemmimen akka. Bɣiɣ kan ad d-ɣreɣ s anal, s le drapeau. Donc, asmi i tennejmaɛem, asmi, yeɛni, i d-iffeɣ lexbar belli il fallait faire un vote, ilaq ad nnejmaɛen bac ad d-ssufɣen le drapeau kabyle. Keččini aussi, nwala-k yakan truḥeḍ tvotiḍ, tefkiḍ tawerqet-ik. Est-ce que d winna le drapeau-nni i twalaḍ i d-iffɣen, neɣ zwaren-k wiyaḍ? Asmi ruḥeɣ ad votiɣ, ferneɣ s wudem uzamul. Ur ruḥeɣ ara i wakken d nekk ara d-yinin anwa i d anay i f ilaq ad votin wiyaḍ. Ferneɣ yiwen kan akkagi, am akken qqaren s tuqemca n wallen. Ur ẓriɣ ara anwa deg-sen. Sxerbubeccɣ kan yiwen numru, ur ẓriɣ anwa deg-sen. Ar ass-agi nekkat ur cfiɣ ara ɣef wacu i f i votiɣ. Nekkini bɣiɣ ad d-iniɣ belli tanemmirt i wid akk i d-iswejden anay, ad ttikkin deg unnar, ad ttikkin di tazwart, di temzizwart, i wakken ad yili wanay aqbayli. Dagi nekk ad tzemreḍ ad t-id-iniɣ, nekkini win yebɣun yeffeɣ-d di lbuṭ, d anay-inu. Ad t-ɛuzzeɣ, ad t-refdeɣ, ad s-geɣ azal, u ad t-awiɣ gar tmura. Est-ce que yeɛǧeb-ik, justement, wanay-agi d-iffɣen? Yeɛǧeb-iyi aṭas, aṭas, axaṭer yecbeḥ, u tis snat, yella-d wayen d-ibeddlen daxel. Imi anay i fernen tigti n wid imefranen, yella-d deg-s wafriwen n uzemmur i d-yellan d izegzawen am leḥcic, d acu yewwi-ten-id srid seg wanay n l'ONU. Ihi, imi votin lɣaci fell-as, ça nous a posé problème. Di tazwara, ilaq ad nqader ayen i d-yeffɣen di lbuṭ-agi, tis snat, ur ilaq ara ad aɣ-d-inin deg unnar agraɣlan belli nekkni d wid yettakren drapuwat i wiyaḍ. Imi yella les rameaux d'olivier yellan l'ONU, nenna-yas ad ten-nbeddel. Ɣef waya, nefka-yas, nesbedd yiwet tseqqamut ideg yettekki win d-ixedmen yakan drapu-agi nekkat. Taseqqamut-agi nekkat tenna-d amek i ilaq ad ilin wafriwen n uzemmur. Nnan-d ilaq ad nwali azemmur ar daxel, mačči ḥaǧa afriwen. Tis snat, afriwen mačči d wid ara ixedmen akka bnadem menwala. Ilaq ad ilin am akken d ayen isiɣmen leḥyuḍ di tmura s tumlilt. Les dessins n Imaziɣen ara d-yeffɣen deg-s. Donc c'est pas une courbe. Lameɛna, c'est des lignes droites, donc c'est des losanges i nexdem deg wafriwen-agi n uzemmur, wakken ad sen-nefk rriḥa n teqbaylit u rriḥa n tmaziɣt, laṣel amaziɣ. Ɣef wayen yeɛnan diɣen akit la couleur, ini, nbeddel-it. Yella yakan d leḥcic, d azegzaw, nenna-d, nwala la commission texẓer drapuwat akk yellan di ddunit, twala belli ṭṭaqa deg-sen, nezmer ad nini azgen deg-sen sɛan ḥala snat les couleurs. 90% ssawḍen ar tlata les couleurs. Ggran-d même pas 10% i iɛeddan tlata les couleurs. Donc, nenna-yas ad nili am nekkni, am iɣerfan, Axaṭer, si c'est bariolé, ça devient un perroquet. Mačči d ayen icebḥen aṭas, ma d aṭas les couleurs. Donc, nenna-yas ad ilint ḥala tlata les couleurs. Mais, yakan yella uzegzaw n lebḥer neɣ igenni, yak d uwraɣ. Di tlemmast yella uzeggaɣ n waza amaziɣ. U ilaq ara ad nernu tis tlata, la couleur. U yerna leḥcic, ma tebɣiḍ, ce n'est pas une couleur fondamentale. I wakken ad txedmeḍ leḥcic, ilaq ad tesdukleḍ azegzaw am lebḥer neɣ am igenni, yakk d uwraɣ. Nesɛa-ten i sin. Donc, fiḥel ma d agla, nerna-d wayeḍ fell-asen. Donc, di tama tawraɣt, nerra ifer uzemmur d azegzaw. Di tama tazegzawt, nerra ifer uzemmur d awraɣ. I wakken ad iban u ad icbeḥ akken. Ass-agi yeffeɣ-d yecbeḥ aṭas. Ferḥeɣ s wayen i d-yeffɣen. Nefka-t-id i wakken imdanen ad t-aɣen, ad t-walin, neɣ ad t-id-xedmen. Nekkni nexdem la commande i wakken ad d-awḍen wanayen-agi nkat. Iqbayliyen, wid yebɣan ad t-aɣen, ad aɣ-d-ssutren akkagi 15 n yum neɣ ad yili yewjed, u tanemmirt n wid akk ara yefken azal, ara iqadren anay aqbayli, axaṭer win iqudren anay, iquder aɣref-ines, iquder tilelli-ines, iquder yal yiwen si twacult-is, yakk d laṣel-is. Justement, akken iqudren ahat anay n Imaziɣen, ahat wakana deg Iqbayliyen, aṭas ay t-iqadren? Ssuriɣ, nekkini ur sɛiɣ ara n ccek belli Iqbayliyen t-refden s zzux. Walaɣ yakan di internet amek lɣaci i t-refden s tigti, u iḍelli dɣa kit, ṭṭfeɣ-d yiwet la photo, sseddan-iyi-d apaspuṛ s drapeau n teqbaylit-agi nkat. Yecbeḥ aṭas, aṭas. Alors, Iqbayliyen ttrajun kan d acu ara ten-id-ifeggnen, ara sen-d-ixedmen ccan gar leǧnas. Mer i yi-yeɛǧib d aselway n unabaḍ aqbayli, ad d-geɣ anay, ad xedmeɣ drapeau, u ad d-iniɣ atah d wagi nkat. Yiwen ur d-iqqar ara, ad yuɣal kan ciṭ ciṭ ɣaci ad t-qeblen. Maca, nekkini bɣiɣ ad tili d tugdut, u d wiyaḍ ara d-yinin d acu, yal yiwen ad d-ifk d acu i d tamusni-s yesɛa, u mbeɛd lɣaci ad fernen anwa i yelhan. Qqaren imensi yelhan d win fi mraḍen at uxxam, d wayagi nkat i ɣer i d-nessaweḍ. Ssarameɣ ur kkseɣ ccek belli anay-agi d win ara d-irnun amecwar, ara yessiwzlen amecwar i umennuɣ aqbayli, i tlelli, d win ara d-irnun azal i uqbayli, ara t-irefden gar tmura, u d win i s ara izux ass-a, azekka, kter n wakken izux yakan deg wayen yezrin, deg wayen iɛeddan. Tanemmirt. Ad nsel i yiwet tezlit, ad nuɣal ɣer daki ɣer Radio Tamurt, Radio Tiziri. Lmewḍuɛ-nni, tamsirt n Larebɛa dɣa d ayenni, tamsirt n Larebɛa dɣa d ayenni. Ad d-teggir luḍa taqbaylit-nni, ad d-teggir luḍa taqbaylit-nni. Zik qqaren alma heddren-tt irkelli, zik-nni kul ma heddren-tt irkelli. Ass-a tenqedwa ula di tizi, ugadeɣ azekka ad taweḍ ɛedni. Tamazirt n Larebɛa dɣa d ayenni, tamazirt n Larebɛa dɣa d ayenni. Iɣḍer-iken lḥal a wid tt-iḥemmlen, iɣḍer-iken lḥal a wid tt-iḥemmlen. Tarwa n leḥlal ay zad wi izaden, tarwa n leḥlal ay zad wi izaden. Teḥḍrem i lmuḥal tuqlem d imcumen, sxerben-aɣ timsal wigad inumen. Ur tezmirem i ccwal d acu d-yeqqimen. Ur tezmirem i ccwal d acu d-yeqqimen. Attaya tḥemmelt taddart lḥif, attaya tḥemmelt taddart lḥif. Tečča-d tameggalt s ur taddes kifkif. Tečča-d tameggalt s ur taddes kifkif. Tiseḍwa d tuzzalt ur ḥebbsent asif. Tdegger taclalt ad tɛedda s lqif. Tudes tɣawalt tigejda n nnif. Tudes tɣawalt tigejda n nnif. Akka ay tettṣar d wi ikrehen iman-is. Akka ay tettṣar d wi ikrehen iman-is. Atmaten uxeṣṣar ay d at sserbis. Atmaten uxeṣṣar ay d at sserbis. Kan-as bader win ad yeḥbiben-is. Ayen i iǧerǧer yeffeɣ-as-d inessis. Ma ɣezzif leɛmer ad nelḥu f ijdi-s. Ma ɣezzif leɛmer ad nelḥu f ijdi-s. Di Tizi Wezzu ẓẓan tizdayin, di Tizi Wezzu teẓẓun tizdayin. Yettru wuzzu ḥeznent tzemrin, yettru wuzzu ḥeznent tzemrin. Lɣum yettrummu ẓẓuɣren-t-id sin, taɛrabt tcennu lɣaci ttɛeddin. Ur ara tneḥmu ay teqbayliyin, ur ara tneḥmu ay teqbayliyin. Yiwen akken i d-yuki igerru lqahwa, ccuruq yeldi ziɣemma yeɣra. Yiwen acenfir yuli s uqelluẓ n ccemma, ɣer deffir yezzi yessusef di lqaɛa. Yiwen ay yettbibbi ur as-d-terra ara, yiwen d askani ma tin iwala. Wissen di ttgani yettraǧu lbiza, lɣis di lbari ma d tafekka-s da. Yiwen ay yettleɣwi yeffeɣ-d si ttberna, yiwen ibarerri ma txuṣṣ ẓẓeṭla. Yiwen qenduri yettazzal ɣer lǧameɛ, yiwen d arɣali ɣer lǧamiɛa. Yiwen ay yettwali ur d-yenni kra, nekkni nettwali ur d-nenni kra. Zeddak Mulud, ur d-nenni kra, c'est vrai, des fois nettwali ur d-neqqar ara, ma ad nuɣal ɣer temsalt n tmurt n Leqbayel, ad uɣaleɣ kan ɣer temsalt n drapeau. Niqal yeffeɣ-d akken i uxbir belli il y aura la levée donc du drapeau à une telle date. Tuɣal, il y a un changement de date. Di tazwara, ssuref-iyi, ad s-iniɣ tanemmirt i Zedek Mulud. Abeɛda l'album-agi aneggaru i d-ixdem, d win icebḥen aṭas, yehda-t i teqbaylit s lekmal-is, ulac taɣect ideg ulac taqbaylit, i wid yuder taqbaylit, d nettat i d lsas-nneɣ, d nettat i d yemma-tneɣ, u amer mačči d nettat ur nesɛi ara afud i wakken ad nennaɣ ɣef tudert-nneɣ. Tis snat, diɣ ad as-iniɣ tanemmirt imi d netta i irefden anay aqbayli i tikkelt tamenzut, d anaẓur iɛeddan di l'Alhambra deg winat di Lpari, anda i t-irfed, tanemmirt ara d-iniɣ. Ayen yeɛnan asteqsi-k n sgellin, tenniḍ-d amek i d-tusa tikti, bɣiɣ kan ad ak-d-iniɣ belli ayen ilaqen ilaq. Amer kan ur ilaq ara, tili ur nxeddem ara anay i teqbaylit. Akka i d leǧnas, akka i d-nufa leǧnas bedden di ddunit, akka ula d nekkni ara nbedd. Ama d agla, la date n wasmi ara t-nerfed, nenwa di tazwara ad ɣiwlen lecɣal, niqal nhegga-tt-id i wass n 4 di avril. Taggara ibeddel ṛṛay, nenna-yas niqal i wass n 11. Taggara-agi kan yessawel-iyi-d uselway n lMAK, n umussu yettnaɣen ɣef afran iman aqbayli. Inna-k di tazwara, aṭas n yemdanen, n Yeqbayliyen i yebɣan i wakken ad nesdukkel tizumla n 20 yebrir yakk d wanay aqbayli. Tis snat, llan imeɣnasen i d-yennan ilaq ad yili i le 20 avril. Nekkni nesmeḥsis i wayen bɣan imeɣnasen yakk d wayen yebɣa uɣref aqbayli. Ad inejmaɛ useqqamu aɣelnaw n lMAK ussan-agi d-iteddun, ssmana i d-iteddun, neɣ ddurt i d-iteddun, d netta ara d-yinin anwa i d ass ideg ara yettwarfed wanay aqbayli s wudem unṣib i tikkelt tamenzut. Di sir-asen ilaq anayen ad ilin aṭas, ama di tmurt, ama dagi. Nettheggi iman-nneɣ, u kra n win yebɣan anay, ad d-isteqsi ɣur-neɣ. Ḥala tifin ara t-id-yaf. Ad ten-id-nini dagi di Radio Tiziri ɣef ass ad d-iffɣen ɣef annect-agi. Ad nuɣal kan ɣer tmurt n Leqbayel, mi ad d-tenniḍ ayen i ilaqen ilaq, Zeddak Mulud, tcekkreḍ di tezlatin-agi i d-yecna ɣef tmurt n Leqbayel. Amek i tettwalaḍ tura, axaṭer asmi i d-temmeslayeḍ ɣef l'autonomie, ɣef l'indépendance de la Kabylie, llan ahat kra i ikukran, i yuɣalen cwiṭ ar deffir. Est-ce que tura twalaḍ belli aṭas i s-yennan ulac tifrat nniḍen, ulac tifrat-is que de rallier tout le monde et de penser plus à la Kabylie? Mi ara twaliḍ imdanen deg iberdan, deg izenqan, di leqhawi, di yexxamen, di lxedma, bɣan akk tilelli taqbaylit. D acu, llan wid i s-yeqqaren belli am akken yella kra aɣ-iruḥen, aɣ-iruḥ kra, ma d agella neggra-d weḥd-neɣ. Netta ma nella weḥd-neɣ, ara d-yeqqim cci-nneɣ akkit weḥd-neɣ. Skud nella necrek axxam, ad ɣ-ttẓiẓen ɣer lḥiḍ, ciṭ ciṭ, alamma ula d tiɣmert-nni ɣ-d-iṣaḥen ad aɣ-ssufɣen deg-s. Ass-agi, mi ara twaliḍ tamurt taqbaylit, kkaten amek ara tt-rẓen, ur kkaten ara amek ara tt-refden. Lezzayer mačči d nettat i yettɛeggicen tamurt taqbaylit, d tamurt taqbaylit i irennun aman i lebḥer. Ayen nesɛa d cci meqqer aṭas. Ihi nettraǧu i wakken ad nawi tilelli-nneɣ, i wakken cci n tmurt-nneɣ ad t-ččen warraw n tmurt taqbaylit, mačči d wiyaḍ. Mačči d lxir i nxuṣṣ i wiyaḍ, d acu, aseg ara nesɛu kullec gar ifassen-nneɣ, imir nezmer nekkni ara iɛiwnen wiyaḍ. Mi ass-agi nekkat am akken d tukksa i ɣ-ttekksen s ddreɛ, lemzeyya ur tt-nesɛi ara, u yerna nettwargam, u yerna neqqen tarwa-nneɣ deg iberdan. D ayagi i yettuɣaḍen. Lḥerma n wexxam, lḥerma n taddart, lḥerma n weɣref, tessefk i wakken ad nerfed iman-nneɣ, ulac tifrat nnig l'indépendance. Akken twalaḍ ahat widak yark, enfin, ma neṭṭef côté artiste, nwala-k récemment d Yidir, Yidir i yeṭṭfen aussi tikti-agi, yenna-d awal f annect-agi, ɣef l'autonomie, ɣef l'indépendance de la Kabylie. Yella waya? D tidet, Yidir d argaz lɛali, d argaz n wawal, d win ifehmen, yeɣran, u ixeddem ayen zeddigen deg wayen yeɛnan aẓur, yeɛni l'artistique. Asmi d-ixdem le 2 décembre, je me souviens, le 2 novembre, le 2 décembre, Forum de Liberté aseggas iɛeddan, yenna-k belli nekkini je préfère l'indépendance à l'autonomie. U yesɛa lḥeqq. Yenna-tt-id s wawal igezmen, s wawal isehlen, ifehmen medden merra. Ad as-iniɣ tanemmirt, tagmat-is, tagmat werǧin teqqur ar ɣur-s, u d win ttqadareɣ, nettemqadar nekk yid-s u nettemwali. Waṭas inaẓuren diɣen akkit i ttqadareɣ, u ttemliliɣ, u nekkini seg-sen, nutni ttekkin deg-i. Donc, d tawacult i nella. D acu, ass-agi nikat, d aselway n unabad aqbayli, ad qadreɣ imdanen merra, ad qadreɣ iqbayliyen akken ma llan, yal yiwen s lɛeqliya-s, yal yiwen s lebɣi-s, yal yiwen s wayen yessaram. D acu tessarameḍ, Mass Ferḥat Mhenni? Keččini yernuḍ ad nini aṭas, ḥermen-ak ad iniɣ adrar n tmurt n Leqbayel. Cedhaɣ lḥal n tmurt. Cedhaɣ akal n tmurt. Mi ara ten-ttwaliɣ di Berbère Télévision, neɣ di les vidéos d-ittwaxdamen, neɣ di tilifizyuwat nniḍen, ttmenniɣ ad iliɣ dinna. Awali ttwaliɣ-ten. D acu abeḥri-ines ixuṣṣ-iyi aṭas. Mbiɣir abeḥri, bnadem ad ikuffer. Ad d-yas wass, ad iliɣ ula d nekkini gar widak-iw i yi-ḥemmlen, i ḥemmleɣ. Wa ad ssudneɣ akal aqbayli. Tanemmirt. Tanemmirt, Mass Ferḥat Mhenni. Donc, tid-naf ahat f umeslay nniḍen gar-aneɣ. Amennuɣ yettkemmil, ɣas ma d agella ul-iw yettru tikwal, d acu nekkini d win ur yesɛin ara azref i wakken ad yesres tagecrirt n lqaɛa. Tikli deg yiḍ deg wass, i wakken aɣref aqbayli ad yaɣ amkan-is gar leǧnas, am netta am wiyaḍ. Wakagi, wid yemmuten di 1871, wid yemmuten contre les Turcs, asmi llan uqbel, wid yemmuten contre Fransa, wid yemmuten tenɣa-ten Lezzayer, ad iffeɣ leɛtab-nsen ar tafat, ad d-teffeɣ lmut-nsen ɣer tlelli i nessaram akkit. Ata wayen i yi-jebden, ata wayen i yi-iceɣben, ata wayen ur yi-ǧǧin ara ad gneɣ iḍ d wass. Tanemmirt. Tanemmirt, Mass Ferḥat. Tanemmirt. Lmut yegursa lubudi, ma ɣur-k ay tella tsarut, dɣa ɣleq-itt-id. Naba tadwilt-nneɣ tewweḍ, nextem-itt. Fariza, ur tettili ara ass-agi, yiwet n kles, d aklas i tekles nnuba-agi-ines. Ad awen-ǧǧeɣ lehna d lxir, ad id-mlilen azekka. Donc, Radio Tiziri tettkemmil yal ass, akken i d awen-d-nniɣ. Hat yeqreḥ-iken lḥaǧa, tzemrem ad d-tessiwlem. Kul ass nesɛa yiwet tedwilt si 9 ama d 10 di Radio Tiziri. Ad awen-menniɣ lehna d lxir. Timlilit yid-wen yak yid-i ass n lḥedd i la d-iteddun i Radio Tamurt si 7 alamma d 8:30. Ǧǧiɣ-awen lehna. Mer bɣiɣ lǧameɛ, mačči d lkuran. fell-as, d ccmata i d-as d ṣṣufaj. Amer bɣiɣ lakaṭ deg-s ad ɛendiɣ, ad k-d-wteɣ takrabaṭ yerna ad k-d-ɣenniɣ. Ad beddleɣ tamaṭ anda ur k-ttwaliɣ, ad qebleɣ taqlaṭ d wayen akk ugiɣ. Amer bɣiɣ ṛṛadyu ẓriɣ anda tella, di Tizi Wezzu ddaw lawliya. Ad xedmeɣ asefru s taɛrabt lfuṣḥa, i yemma ɛzizu ad teg tameɣra. Ad xedmeɣ asefru s taɛrabt lfuṣḥa, i yemma ɛzizu ad teg tameɣra. Am tfilellas ɣur ad d-tadur, taɛecret siwa s teltem i waggur. Amer bɣiɣ ad leḥkem yiwen ma yezwir, ass-nni yesneɣ-ten lmir d lewzir. Ad ṛwuɣ idrimen ddewla i d-smir, ad ḥeqreɣ medden d wid ur nezmir. Ur ttaɣeɣ tijal, ur znuzuɣ targit, tin mu rriɣ azal isem-is taqbaylit. Ur ttaɣeɣ tijal, ur znuzuɣ targit, tin mu rriɣ azal isem-is taqbaylit. A bab n wawal, awal-iw slet. A bab n wakal, d ayla-k issin-it. Tɣaḍ-iyi tefsut d warrac-nni, tɣaḍ-iyi tmurt ma ur iban sani, tɣaḍ-iyi tmeṭṭut tudert d tlelli, tɣaḍ-iyi tmeṭṭut tudert d tlelli. Iɣaḍ-iyi bu tbeṣbuṣt akka am keččini.